Wëllkomm zeréck bei der Gëlle Fro. Haut hate mir de Mars an den Child zesummen um Podcast. An et war wierklech e ganz interessant Gespréich. Mir hunn nämlech driwwer geschwat, wéi hir éischter negativ Erfarung um Eurovision Song Contest war, awer och wéi iwwerhaapt hir Frëndschaft zustane komm ass an ob Jalousie do jee eng Roll dra gespillt huet. Vill Spaass mam Podcast. Dëse Podcast gëtt Iech presentéiert mat der frëndlecher Ënnerstëtzung vun Access vun der Spuerkeess. Ech fannen dee sëtzt do wéi an der Schoul. Du léiers ganz Liewe lang. Deep. Waart Dir am Fong zesummen an der Klass? Yes. Ja. Vun Septième bis Première. A waart der direkt am Ufank Kollegen? Jo, éischten Dag. Tatsächlech. Tatsächlech, jo. Dat heescht, do hutt Dir Iech kennegeléiert an der Schoul, éischten Dag? Yes. Yes. Okay, geil. Wou waart Dir? Am Rodange. Michel Rodange. Shoutout. Ja, Alles. Tatsächlech. Ja, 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 ja. Wéi, an do hutt der allen zwee scho Musek gemaach? Nee, guer net. Mir waren do d'Kand. Also dat war guer net am Déngens. Also am Fong jo, mir hu Musek gemaach. Mir hu schonn doheem allen zwee Musek gemaach. Ech hunn Batterie gespillt an Piano ugefaangen och an voilà. An dann awer elo wierklech eis Projeten, dat ass eréischt e bësse méi spéit komm. A sinn är Karriären am Fong ëmmer parallel? Also hutt Dir zesummen ugefaang mat sangen a rappen oder hues du fir dech ugefaang an du fir dech an iergendwann hutt der gemierkt, ah Moment, sou mir man dat allen zwee? Et war tatsächlech bëssi disparat, sou wéi mer. En gros, ech hat ëmmer, ech hunn ëmmer fir mech Musek gemaach. Ech hunn och fir mech ab und zu gesongen. Ech hat jo mat 13 ugefaangen Lidder ze schreiwen a hei an do. Mee ech hunn dat schonn e bëssi on the lay low gehal, well deemools am Lycée war dat net dat Ding, dass e Jongen oder iergendee Musek mécht. An An dann, jo, ech hu mech dann ëmmer e bëssi geschummt dofir. Ech hunn dat ni wierklech dann gewisen. An den, an dann, also ech soe lo fir mech, wéi et fir mech war. Op eemol huet e mer esou ugefaange mat rappen, mee esou mega random, sou op Cinquième. A mir ware sou, jo, whatever. Ja, ass jo krass. Hues de et gutt fonnt? Jo, jo, et war gutt, mee wéi gesot, dat war esou krass. Weess de, wann s du an engem Milieu bass, wou ni iergendeppes wat kënschtleresch ënnerstëtzt oder feiert oder à la limite gëtt e Geck driwwer gemaach, dann bass du guer net an der Optik vun, oh dat ass mega gutt, weess de, voilà. An an op eemol, op eemol war et wierklech esou, ech hu gesinn, wéi de Mars ugefaangen lues a lues hunn Saachen ze maachen an tatsächlech eng Saach no der aner krut an op eemol ee Joer drop war ech da sou, jo ech kann dat och an ech wëll dat och zemools an voilà, da hunn ech ugefaangen. Dat heescht, du hues dech als éischt getraut esou? Jo. Jo, also fir, also fir mech war et esou, datt mär am Fong allen zwee, also du hues schonn deng Lidder geschriwwen a gesongen, ech hunn ugefaangen Texter ze schreiwen an ze rappen a mär hunn eis dat géigesäiteg gewisen. Genau, jo. An jo, ech hunn elo vläicht mech méi fréi, e bësse méi fréi getraut fir e Song erauszebréngen tatsächlech an dat esou an d'Ëffentlechkeet ze. ze bréngen, e bësse méi fréi, mee jo, fir mech hu mer dat awer zimlech gläichzäiteg parallel gestart sou an mir hunn een deen aneren, een huet deen aneren inspiréiert a motivéiert am Fong an dann ass dat lues a lues zu, ja. War wierklech sou, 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 jo, dat war sou krass, well et war wierklech sou, voilà, du hues da Saache gemaach an déi Saachen, déi s du dann krus, krut ech ëmmer sou am Ufank ëmmer ee Joer dono déi selwecht, selwecht Concoursen, selwecht Saachen, jo, jo, genau. Jo, absolut, jo. Waart Dir am Fong ëmmer sou géigesäiteg Är Safe Zone an deem Beräich? Well ech mengen och Dir zwee mat Ärer Sexualitéit kënnt Der Iech jo och e bësse vläicht sou matenee vergläichen. Sou war dat ëmmer sou, dat Dir matenee konnt schwätzen? Dat war, dat war tatsächlech eppes, wat mir fir eis allen zwee ausgelieft hunn e bëssen. An dono, wann et esou weit war, hu mer mat eis, also hu mer ënnerteneen driwwer geschwat. Mee Safe Zone, jo, also am Sënn vun, Et ass Septième, ech ginn an d'Schoul. Ech soe mer, oh nee, wann de Maas elo, also Thomas, wann Thomas elo net do ass, mat wiem hänken ech? Mat wem sinn ech elo dann am Turnen? Esou Geschichten an dat war ëmmer, jo. Definitiv, also mir si jo, also mir ware jo einfach scho laang Kolleegen, ier mir ugefaangen hu Musek ze maachen. Dat heescht, déi frëndschaftlech Basis war souwisou do a staark an d'Vertrauensbasis. An dann de Moment, wou mer ugefaangen hu Musek ze maachen, war et och méi einfach fir Saachen an d'Ëffentlechkeet ze maachen, well mer wossten, mir ënnerstëtzen eis géigesäiteg dobäi a mir maachen dat iergendwéi allen zwee an dowéinster huet ee sech e bësse manner, jo, also ech wëll net schummen esou, mee dofir, jo, et huet ee sech manner Gedanke gemaach, soe mer esou. Jo, voilà. Dat ass gutt, well dat heescht, war ni esou Jalousie oder iergendwéi esou Envy tëschent, also. Lauschter, dat sinn, dat ass eppes, et sinn normal Gefiller, déi geschéien, wann zwou Persounen, déi dat selwecht maache wëllen, dat selwecht maachen. Dono, et léiert een halt, ech fannen ëmmer, et gëtt en Ënnerscheed tëschent Jalousie an sech heiansdo ze vergläichen, well fir mech ass Jalousie wierklech, wann s du dann enger Persoun, wat s du hoffs, you go out of your way, fir dass et eng Persoun schlecht geet, just well s du der keng gënns, du gees express däi Song, dengem, deem säi Song net lauschteren, well s de him gestreamt wëlls ginn, weess de, esou Geschichten. Dat ass scho petty, ja. Nee, dat war ni, dat war, Nee, absolut dat war net, halt ni sécher de net. Fall. Dono natierlech, et ware Momenter, Mee et huet oft mat eis selwer ze dinn. Weess de, et ware Momenter, wou ech mech da e bësse méi schlecht gefillt hu mat mir selwer an du mat dir selwer. Absolut. An dann op eemol, natierlech kritt deen aneren eppes, wou s du bass wéi, wow, okay, ech wënsche mir dat och. Mee et war ni esou à la, ech, ech, ech wënsche mir, du häss dat elo net. Dat never. Also. Nee, an ech denken och grad, well mir eben gutt Kollege sinn, bescht Kollege sinn, ass, ass dat och eppes, wat mer, wat mer uschwätze kënnen an wat mer, wouriwwer mer kommunizéiere kënnen. Virun allem eben, wa mer elo och iergendwéi musikalesch zesumme schaffen oder esou, Dann sinn déi Saache wichteg an mär hunn dat déi Saachen heiansdo ugeschwat an ausgeschwat an dat, dat, jo, dat funktionéiert. Am Fong, dat kléngt wéi wann dat esou iwwer easy wär, mee ech menge grad ënnert Jongen ass dat guer net esou easy. Also esou grad déi oppe Kommunikatioun, déi s de grad beschriwwen hues, mega, mega wichteg, kënnt mengen ech oft ze kuerz, grad an Jongefrëndschaften. Jonge sinn awer nach Besser dora wéi Meedecher, nee? Mir haten et eng Kéier an mir hunn dat gutt, du hues dat ganz gutt gehandhaabt. Mir haten eng Kéier wéinst dem Podcast, ech weess mol net méi firwat, Do hu mer dat direkt ausgeschwat, esou wéi grouss Jongen, dat war perfekt. Mee ech weess awer an der Vergaangenheet, datt ech och schonn heiansdo esou Gefiller hat, elo net vis-à-vis vun dir, mee esou generell vis-à-vis vu Kolleegen. Ech mengen net, datt ech dat jee a mengem Liewen ugeschwat hunn. Ech hunn einfach mir. Ja, mee du muss jo och net ëmmer. Du muss jo net. Et ass jo den Déngens vun, ech mengen, dat ass schwéier fir jiddereen, esou Gefiller ze hunn a Frëndschaften. Mee dat ass och en Déngens, dat ass och wichteg, dat net en Tabu ze maachen am Sënn vun, awer sech och sech ze soen, Hey, bréngt dat elo däier aner Persoun eppes, ech him dat elo soen? Ass dat net eppes, wou ech eng Kéier drop schlofe kann a et geet besser den Dag drop? Dat ass richteg, jo. Jo, also dono sinn ech d'accord, dass et challenging kann sinn, esou, also reng elo mënschlech oder frëndschaftlech oder esou, mee ass awer elo net, also ech mengen, et misst schonn eppes wierklech Mir missten eis schonn krass hannergoen, fir dass iergendwéi, dass mär, dass mer esou e krasse Broch hätten tëschent eis oder esou. An ech mengen, ech mengen, mir, jo, okay, mee ech ginn staark dovunner aus, dass dat sécher net geschitt. Waart Dir ëmmer brav an der Schoul? War mir ëmmer brav? Brav? Am Fong schonn, jo. Am Fong schonn, jo. Ech hat ni Problemer, du och net? Nee, ech och net, nee, ech, nee. Ech war elo net, ech hunn ëmmer net, net ëmmer mega krass matgeschafft, mee ech war awer elo ni. War ëmmer heiansdo ustrengend fir verschidde Leit, jo, villäicht. Mee ware mer, ware mer elo wierklech zackeg? Ech mengen net. Nee, ech mengen och net, nee. Mir war elo keng Problem. Nee, ech mengen, mir waren de gudde Mix. Mir waren tatsächlech de gudde Mix, weess de, mir waren net onbedéngt bei déi populäerst, wou s dann dee ganzen Drama ëmmer has. A mir haten awer eis Kollegen, mir haten eis Saachen. Gott sei Dank goufe mer och ni wierklech gemobbt oder esou Saachen. An dann hu mer einfach eisen, eisen Déngens fir eis gehal an gemaach. Apropos gudde Mix, ech fannen och op der Bühn meng Lieblingssongs vun dir a meng Lieblingssongs vun dir sinn déi wou der zesumme sinn. Ja, wahrscheinlech ass dat mega nerveg fir iech dat ze héieren. Nee, guer net, guer net. Oh Mann, nee, keep going, so. Mee et war mer nees um Culture Forest Festival ass mer dat nees esou kloer ginn, esou ech hunn deng Musek iwwer gär, ech hunn deng Musek iwwer gär, mee esou d'Kombinatioun, sou gäil. Jo, ech hunn en plus nom Culture hunn ech dat selwecht gesot, mam Team, ech war wierklech esou, mee wat geschitt? Well ech hu probéiert e bëssi ze iwwerleeën, bon ok, d'Musek ass dann einfach gäil, de Mix an mir passen da gutt zesummen. Ech mengen et si vill Saachen, dass ass d'Musek déi einfach mega stëmmeg ass, ech mengen et ass och einfach wa mer zu zwee op der Bühn sinn, dann ass et nach eng Kéier esou vill méi wéi wa mer eenzeln op der Bühn sinn an D'Leit kennen meeschtens déi Songs, dat heescht se ginn eis och mega vill rëm an esou dat alles zesummen kreéiert einfach esou eng schéin Atmosphär, déi mega. A si kennen d'Geschicht. Genau, genau. Dat ass esou mëttlerweil elo Lore. Ja, esou krass. Dat ass esou luxembourgish Lore. Ja, ja, absolut. An dann d'Leit, voilà, déi déi wëssen, dann sinn, voilà, et ass esou en, si hunn dat perséinlech op, esou wéi mir. Ja, absolut. An ech mengen, si gesinn vläicht och hir eege Frëndschaften an Bezéiungen do an eis dran vläicht sou an dat ass schéin wann dat sou ass. Also ech weess et net, nee. Hutt Dir am Fong déi selwecht Fans? Et ass e Spektrum. Jo. Et ass wierklech, du hues Maas-Fans, du hues Child-Fans an dann hues de sou déi Partie an der Mëtt, déi an där zwee feiert. An dann hues de déi Partie vun de Maas-Fans, déi dann mech vite fait gär hunn, well ech da gutt sinn am Mee dann wou déi meng Lidder lauschteren. Also voilà, dat ass halt den ganzen Déngens. Ja, ja, ech mengen du hues dat gutt beschriwwen. Wéi war dat um LSC, wéi der äert Lidd zesumme eraus? bruecht hutt. Wéi war dee ganze Prozess? Wéi sidd der op d'Idee komm a bis zum Final Product? Bah mir haten, also et gouf annoncéiert an war zwee Deeg drop. War direkt kloer dat der et zu zwee maacht? Et huet awer 24 Stonne gebraucht. Dat ass schonn zimmlech. Nee, ech ka mech erënneren, dat war, dat war zimmlech schnell, also. Jo, schonn. Also et war, jo, ech weess net. Loscht zesummen ze man war schnell, dono et ze man, wéi, wou, wéini, wat, dat huet laang gedauert, dat huet laang gedauert, jo. Also bis mär wierklech den, de finale Song haten, si Méint vergaangen. War esou pain in the ass. Jo, am Fong schonn, well. Firwat? Fir och ze convincen, d'Leit, mat deene mer schaffen, ze convincen, datt mer emol zu zwee maache wëllen, fir dono eis selwer ze convincen, esou wéi, Ass dat eng gutt Idee? Ass et net eng gutt Idee? Ass et gutt esou? Ass et komesch? Well dat war net wierklech eppes, wat s de op Eurovision géifs gesinn oder hei an do. Bon, schlussendlech hu mer d'Ukrain gesinn dëst Joer, wat Rap hat, dat heescht, voilà. Mee ultimately, voilà. An wéi de Mars sot, fir de ganze Produkt ze maachen, dat huet Jo, mir hunn dat Lidd, ech weess net wéi oft, ëmgeschriwwen. Jo, jo, x-mol, x-mol ëmgeschriwwen, verschidde Sessions gehat a verschiddene Länner. Mat verschidde Leit. Jo, an. Jo, jo, an dat war. Et war einfach, du spiers einfach bei esou eppes esou, et war nach net it an dann muss et it ginn an dann ass et iergendwann it ginn, fir eis zumindest an och fir vill aner Leit, mee dat ass awer leider net duergaangen. Mee Mee et war awer eng mega krass Erfahrung esou zesummen Sidd der dunn zu zwee dohi gaang, der hutt dat performt an dann war et direkt fäerdeg oder wéi? Da hunn si dech weider geholl? Jo genau, da sinn d'Shenanigans hunn ugefaangen. Dat heescht, nee mir hunn zu zwee eist Lidd virgestallt, bon virdrun hu mer et released an do war et op eemol mega krass, well ech mengen säit Sick Water hat ech lo fir mäi Projet perséinlech nach ni Säit an deene lescht Joren ni esou e krassen Hype gehat mat engem Song, wou mir op eemol, et huet wierklech alles wat mir op TikTok gemaat hunn huet geboomt, alles wat mir op Insta gemaat hunn huet geboomt. Et war wierklech esou wéi ooh esou nice. D'Streams si schnell komm, alles war op eemol esou ooh ok. An d'Leit am Ausland, also et ware sou ESC-Gruppen, déi eis am Ausland op Reddit gepost hunn fir iwwer de Song ze schwätzen. Dat heescht am Fong, dat beweist eis, dass eisen Instinkt mat deem Song richteg war. All déi, all déi Momenter, wou mer esou waren, wéi, solle mer et maachen, solle mer et net maachen? Na, mir hunn et gemaach an Gott sei Dank, dass mer et gemaach hunn. Op jidde Fall, komplett. Ja, voilà. An da si mer do sange gaang an dann huet d'Jury gemengt, dass de Song net gutt genuch wier an da hu si mech eleng weidergeholl. An dann dee Moment, wou eben dann decidéiert gouf, dee Song gëtt net geholl, e wär net gutt genuch. Wéi huet sech ugefillt? Mega gutt. Hie war esou, Boah, ech sinn alleng bei Ja, genau, ech so, oh, fuck. Jalousie. Nee, wéi huet sech ugefillt? Mega, mega schäiss. Also, et huet sech schäiss ugefillt, alles anescht ass wéi eng Ligen, definitiv. Also, ech mengen, dat ass dee krass, well dat Ganzt huet wierklech sou, also huet als Dram ugefaangen an dann ass et zu engem mega Fever Dream ginn, sou, ass mega. A wéi fir en Nightmare. An wéi fir en Nightmare an dann. An dann war et op eemol dat, wat et war, an hie war weider an iergendwéi, also ech weess net, wann ech fir dech schwätze kann, mee ech mengen, du waars frou, awer du waars och e bëssen esou wow. An ech war frou fir hien, awer ech war och e bëssen traureg natierlech, well et alles, jo, esou komesch war. Et war e krassen Imposter Syndrome Moment e bësse fir mech, wou ech esou war wéi, mee ech alleng, hä? Dono, et war tatsächlech och e Risiko, elo objektiv gesinn, Et war de Risiko do, mir ginn do als Duo geholl, voilà, dat esou Saache kënne geschéien. Mee dat just ze erliewen, nodeems mer esou gudde Feedback haten, an do si mer op Nummer eent gewiescht zu Lëtz, mir haten eis geduecht, ok, mee ech hätt mer just gewënscht, dass si vläicht, also dass de Comité do sech e bësse méi kreativ geduecht hätt, hey, well do hu mer d'Ukrain gesinn, bon, et si verschidde Songs, an ech gesinn do och an, d'Ukrain war zimlech catchy a sou, bon, eis och grad esou, to be honest, mee Voilà, dee Moment selwer huet ech ech zimlech sou, boah, fuck, bësse sou. Konnt Dir da mat deene schwätzen oder war dat einfach sou eng E-Mail, nee, Dir sidd net weider? Oder konnt Dir och froe firwat an. Jo, krut der gesot firwat? Den 12 an 13 Juli feiere mer d'Inclusioun. Alles normal, let's celebrate inclusion, heescht et am Forum Geesseknäppchen, organiséiert vum Familljeministère an Zesummenaarbecht mam Luxembourg Paralympic Comité, der Stad Lëtzebuerg an dem Accessible EU. Zwee Deeg am Zeeche vun der Inklusioun mat engem groussen Infomaart, engem spannende Workshop a Virtragprogramm, wëssenswäert, an dem Programm Mat dobäi, wou ee Sportaarten ausprobéiere kann a villes méi. Dës Veranstaltung ass accessibel fir jiddwereen. Méi Informatioune fënns de op www.allesnormal.lu. So Philippe, du weess jo, datt ech mer d'lescht Joer en Appartement kaf hunn. Jo, ech wollt dech effektiv nach froen, wéi s de dat mat der Assurance do gemaach hues. Dat ass effektiv eng ganz gutt Fro, well ech hu verschidden Assurancë matenee verglach an à mon avis huet AXA déi perfekt Solutioun. Bei hinnen um Site kanns de nämlech direkt däin Tarif simuléieren. Ah, dat kléngt jo perfekt. A wéi gesäit dat da konkret aus? Ma du gees einfach op devis.axa.lu, do gëss de deng Informatiounen an an dann an e puer Klicks kriss de direkt eben deng Simulatioun vun dengem Tarif. An dat Ganzt ass mega einfach, geet mega schnell, alles ass inclus. Dowéinst géif ech der recommandéieren einfach et selwer auszeprobéieren andeems de op de Link hei ënnen an der Beschreiwung klicks. So Philippe, weess du nach wéi dat deemools war fir de Studenteprêt bei der Bank unzefroen? Ech hunn elo eng Frëndin, déi geet gär op Wien studéieren, déi freet mech wéi mir dat deemools gemaach hunn. Ech weess dat dach nëmméi. Oh mei, säitdeem huet sech villes verännert. Ah bon? Wéi dann? Majo, wann s du bis däin Accord vum Staat fir de Studenteprêt kritt hues, kanns du dat einfach 100 Prozent via SNet, wéi soen se, online maachen an du brauchs emol net méi vun der Uni heem ze kommen. Abee jo, oh dat kléngt jo awer net schlecht. An weess du nach ob et deemools duergaang ass mat de Sue fir eist Studenteliewen ze finanzéieren? Ah, doru kann ech mech net méi sou genau erënneren. Ech weess awer, dass de bei der Spuerkeess do en extra Prêt zu ganz gudde Konditioune kanns ufroen. Oh super, ma da ginn ech déi Informatioun emol weider. Oh, fréier war awer net alles besser wéi haut. Ah, ech hale mech kuerz. Ech hu vill probéiert, ech hu ganz vill probéiert behind the scenes dat ze pushen an mee dat war net, war net mat hien ze schwätzen. Mir kruten et elo e puer mol scho vu jidderengem am Fong erzielt, dass behind the scenes guer net cool war. Nee, war et och net. Et war méi krass esou businessorientéiert an showbusinessorientéiert, wéi mär dat geduecht hunn oder erwaart hunn. Vläicht war dat naiv, vläicht war dat naiv, mee mär haten d'Gefill, also ech hat d'Gefill, dass, ech weess net, menger Meenung no gouf dat, gouf déi Saach e bësse falsch gehandelt, fannen ech perséinlech fannen dat. An ech fannen, dass, dass lëtzebuergesch Museker an lëtzebuergesch Kënschtler an net, vläicht net honnertprozenteg respektéiert goufen an deem ganze Prozess an dass dat, jo, dat léisst einfach e bëssen en batteren Nogoût esou, esou, well, jo, ech fannen, de Prozess hätt kéinte méi smooth oflafen a méi, bësse méi gerecht an méi fair, méi ugepasst un eis Zeen och villäicht einfach. Mee voilà, wéi gesot, et ass, et ass Business, dat muss ee sech bewosst sinn. Et ass. Mir hunn och guer keng Anung vun där Welt. Mir hu keng Anung vun där Welt an mir hate keng Anung vun där Welt an, an et ass awer och iergendwéi eng Léier an eng Leçon an voilà, et ass net alles elo schlecht dorunner an deem Sënn, mee et war awer wierklech tough. Du muss déi positiv Saachen huelen, mee dat kënns de, dat kriss de eréischt méi drop, wou s de esou bass wéi, ok, bon, an Zukunft Ech mengen, mir hunn eis krass ragesteigert an eppes idealiséiert, elo och fir mech perséinlech, well et esou krass eppes war, wat ech ëmmer maache wollt. An dat op eemol, an dann war lues a lues mat der Realitéit vun der Saach, well hey, Lëtzebuerg hat ni mat esou eppes ze dinn. Mir sinn ëmmer gewinnt an eiser Musekszeen, ëmmer déi selwecht Leit, ëmmer mir kenne jiddereen a jidderee kennt jiddereen. Op eemol gëtt eng Produktioun, déi guer kee kennt, déi och guer kee kenne wëll. An, an dann ass et op eemol esou wéi, jo, ok, dat ass, voilà, a Taste. An et war just e bëssi frustrant, dass den Taste vu verschidde subjektiv Leit iwwer de kollektiven nationalen Taste, ech schwätze lo net nëmme vun eisem Song, ëm Gottes Wëllen. Nee, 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 nee. 3 Joer ass et hier, dat Der fir d'lescht hei waart. Huet sech vill geännert hei zu Lëtzebuerg? So an der Musekwelt. Ja. Zimmlech genau. 21, ja. Mir waren, mir hunn virun 3,5 Joer ugefaangen, jo, jo, ongeféier. So ass d'Musekszeen schonn, dass et huet sech awer vill geännert, gell? Jo, jo, schonn. Vill geännert. Wat géifs du soen, wat, wat géifs du soen, huet sech vill geännert? Ma also et ass awer vill méi esou, ech géif soen, dir sidd vill méi bekannt, oder? Jo. Jo, dat villäicht schonn, jo. Definitiv. Ech rechne guer net. Jo, I guess. Jo, dach, also Bekannt, Bekanntheet definitiv eropgaangen an. Ech géif soen, dass eng Kéier den Amount un Leit, déi lëtzebuergesch Musek maachen a Lëtzebuerger Kënschtler ass gewuess. Dann ass och gewuess, wéi vill Lëtzebuerger lëtzebuergesch Artiste feieren. Dat schonn, jo. An dann doduerch déi zwou Saachen de ganze Business finalement. Jo, effektiv, jo, de Business huet sech méi professionaliséiert, mir si méi, d'Leit kennen eis méi a mir hu méi Ressourcen am Ausland opgebaut. Jo, op jidde Fall. Jo. Op jidde Fall. Mir sinn nëmme schonn esou vill Joren dran, ech mengen, datt mer guer net esou, also ech, jo, mee effektiv. Wann s de mer sees tëschent 2017 an elo, dann weess de, voilà, mee elo zu virun 3 Joer, war et war Covid dotëschent. Jo, dat ass wouer. Jo, nee, mee effektiv, et ass wouer, datt awer vill méi, also elo nach méi Museker do sinn, nach méi Leit lëtzebuergesch Musek lauschteren an datt dat net méi esou en, net méi esou als Schiel ugesi gëtt oder iergendwéi esou eppes oder wéi och ëmmer. Et ass um gudde Wee, et ass um gudde Wee. Ech hunn haut nach driwwer geschwat en plus. Ech fannen, datt et ass um gudde Wee, mee statistesch gesinn, mäi Manager sot mer, datt mir awer nach ëmmer, datt den den Taux vu Lëtzebuerger, déi lëtzebuergesch Musek lauschteren, nach ëmmer zimlech kleng ass. Dat heescht, mir sinn um gudde Wee, mee Ah, mir brauchen nach e bëssi fir déi Legitimitéit bei de Leit ze instauréieren. Vu iergendeen Hype am Ausland, dass d'Leit esou si wéi. Ech mengen och, dat e Lëtzebuerger Iech éischter esou fu fënnt, wann Dir am Ausland och fu fonnt gitt. Jo, ech mengen, dat ass e bëssi. Mee dowéinst Shoutout to the real ones, gell, déi dat ënnerstëtze säit Joer, well mir hu Leit, mir hu Fans, déi säit dem Dag een do si, gell. An dat ass krass. Jo absolut, ech mengen och wann mär wann wann et am Ausland wierklech eng Kéier mega boome géif sou an einfach generell einfach sou d'Zuelen einfach krass rop ginn, ech mengen dass dann de Rescht och zu Lëtzebuerg automatesch Dat hu mer jo gesinn och scho mam LSC, also de Fakt dass mer eppes iwwerhaapt do hunn, huet de Popularitéitsgrad vill krass an d'Luucht, ech mierken et bei mir och, also jo. A wou laaft am meeschten? Rtl, Eldoradio? Jo, ech géif soen um Eldo am meeschten, géif ech soen, jo. Dat ass wierklech cool. Mee ech, jo, e bëssen iwwerall awer, géif ech soen. Mee Eldo ass, Radio Ara, 100,7 och mol, jo. Schonn am Ausland iergendwou um Radio eng Kéier gelaf? Ab und zu, jo. Net sou vill. Jo. Ab und zu kriss du op eemol sou eng Notification. Jo, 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 absolut, jo. Wéi ass dat am Fong? Dir sidd jo zimlech, hu mer jo och um Festival elo gesi, sou zimlech no bei de Leit, weess de, no de Concerte gitt der bei d'Leit an et kann een einfach mat iech schwätzen. An ech fannen ëmmer, wann s de sou Staren hues, déi si sou wäit fort vun de Leit. Ass dat eppes, wou dir iech scho Gedanke gemaach hutt, ob s de muss heiansdo vläicht sou méi wäit fort bleiwen, fir dass du méi sou als Star ugesi gëss? Aha. Sou, ech fannen, da muss, ech jidderee muss dat fir sech kucken. Ech sinn der Meenung fir mech perséinlech, wann ech, ech hu och net esou vill Fans, am Sënn vun, wann ech mat jidderengem schwätze kann, ech perséinlech schwätze gär mat de Leit, ech äntwere gär op all DM, déi ech kréien. Bon, tatsächlech elo während dem LSC an nom LSC ass dat e bëssi vill ginn heiansdo an den DMs, An dann si verschidde Leit, déi e bësse méi intens sinn, mee dat sinn oft dann Net-Lëtzebuerger, déi dech net kennen, déi dech dann méi als Star gesinn, wéi elo hei, déi als eis lokal Queen ze gesinn. Dat ass och anescht. Mee nee, ech hunn dat gär, ech hunn dat mega gär. A fir mech, ech géif net, ech wëll net mech méi mysteriéis man, wéi wat ech sinn, just fir Genre ze man, ech sinn e Star, well schlussendlech, perséinlech, ech gesi mech net esou, ech maache Musek an dann D'Leit feieren dat. Wann s du op der Bühn bass, da mëss de däi Star, well dat ass däin Job. Du mëss deng Aarbecht an voilà, dat ass esou. Mee soss, an dat ass de schéinsten Deel fir mech am Fong, nom Concert mat de Leit ze schwätzen a kucke wéi et hinne gefall huet an da mierks de wéi vill Leit s de touchéiers mat denger Musek, wat krass ass. Absolut, also ech gesinn dat genau d'selwecht an et ass mega, jo, et ass, et ass super Schéin ze erliewen, grad nodeems, no engem Concert, wann ee mat de Leit schwätzt an déi engem soen, wéi vill hinnen dee Concert bedeit huet oder wéi krass se deng Songs feieren oder whatever an dass se Fotoe wëlle mat der maachen an Ënnerschrëfte wëllen an Merch kafen an wat weess ech. Dat ass wierklech praktesch de schéinsten Deel. Ech ka mer awer virstellen, dass wann, well mär sinn elo nach keng Staren, mir sinn kleng lokal upcoming Artists an awer ech ka mer virstellen, dass wann dat eng Kéier richteg grouss géif ginn, ech Da kann ech mer virstellen, dass ee sech e bësse méi zeréckhält. Jo, an och awer well wann, ech mengen, wann ee bis sou vill beschäftegt ass mat senger Musek an op Tour ass an 3 Méint ënnerwee ass an dann konstant deen Déngens huet vu Concert, weider Reesen, hei an do bla, ech mengen, da brauch een och Zäit fir sech. Also ech brauch elo schonn extrem vill Zäit fir mech, trotzdem deem wéinege Fans déi mer hunn. An ech ka mer virstellen, also ech verstinn firwat déi Staren sech rar maachen an dat ass ganz normal. An ech mengen aneschters géif et guer net goen. Also dat gehéiert mengen ech total dozou. Nee, se si midd an jidderee wëll dann e Stéck vun dir, wann s de wierklech krass bekannt bass. An du kanns net e Stéck vun dir jidderengem ginn, well och. Wat d'Leit och heiansdo, wa mir, voilà, mir hunn all eis Idoler, weess de, mir gesinn, mir hunn eis Projektioun vun hinnen, mee am Fong sinn se Leit wéi mir all, déi am Fong dann och. Squatte wëllen an chillen, weess de. An Absolut. Voilà, dowéinst perséinlech, weess de, muss ni enttäuscht oder rose wann voilà eng Celebrity elo dir keng Attention gëtt, weess de. Si sou vill Leit, déi och, du hues deng Energie, du muss och e bëssi fir dech halen. Ja. Zu Concert, luet dat esou är Batterie op oder ass dat esou, braucht der dono Zäit fir iech? Déi zwee fir mech, also déi zwee gläichzäiteg. Also am Sënn vun et luet mech allgemeng fir mäi, fir meng Stëmmung a mengem Liewen mega op. Also wann elo grad ass esou déi bescht Zäit vu mengem Joer esou, well ech hunn konstant Concerten, ech fille mech mega lieweg. Ech maachen dat, genau, ech schaffen dofir, ech maachen an déi, déi, ech kann déi Passioun all Woch praktesch ausliewen esou, am Moment zumindest, well ech déck vill Concerten hunn, dat ass mega cool. Mee nom Concert, elo direkt nom Concert sinn ech, sinn ech, also hänkt ëmmer dovun of, mee sinn ech oft platt awer. Den Dag drop ass meeschtens. A jo, den Dag drop, also den Dag drop hunn ech nëmme Bock ze chillen, gäil ze buffen an dass jiddereen kee mech nerve soll esou. Ech just während no, direkt nom Optrëtt hues de déck vill Adrenalin. Ja. Home Culture Forest, dann danze mer erëm bis zwou, bis dann, mee dann op eemol gëss de heem. Schonn no deem selwechten Owend, ech sinn zu Stroossen ugekomm, ups, an da war ech esou, sou ciao, gell. Mee dee Vibe hunn ech och esou cool fonnt, esou déi Community, weess de, dann war dir do an de Joël an och de Luca, weess de, esou an den de Loïc vu rtl an a mir an esou all Mënsch war einfach zesummen an a frou an hat e good time. Dat ass och dat Schéint zu Lëtzebuerg, dass mir am Fong eng relativ léif Musekszeen hunn am Verglach zu aner Musekszeenen, déi zimmlech cutthroat sinn. Dowéinst, jo, muss een och heiansdo, weess de, voilà, e bëssi locker loossen an da si mer all zesummen, dat ass schéin an. Ja, kloer, also einfach sech net ëmmer ze seriö huelen an einfach heiansdo genéissen an dat war einfach de Vibe do, dass mer all zesummen do gechillt hunn an war eppes gedronk hunn an et war mega. Also am Backstage, weess de, wéi dir dann engaged hutt mat aneren Artisten, dat war iwwer sweet ze gesinn. Ja, natierlech, mir struggelen all, mir hunn all, an dat Schéinst ass zu Lëtzebuerg ass, och elo mat all déi nei Kënschtler déi komm sinn, et gëtt keen dee wierklech dat selwecht mécht. Dat ass ëmmer, mir hu sou vill Flavor zu Lëtzebuerg an dat ass mega interessant an dowéinst, wisou och, weess de, et gëtt keng Konkurrenz wierklech, wann s de sou kucks. Et gëtt ni wierklech, wann mer elo déi Pep Talks ufänken, mee Sou, voilà, dat heescht, jo, weess de, mir ënnerstëtzen eis a mir kennen eis och all, plus minus. A finalement drot der alleguer dozou bäi, dass dee Kuch, dee lëtzebuergesche Musekbusiness ass, wiisst. Dat heescht, wann, egal, en OK elo, weess de, mat senger Museksgenre méi Eyeballs op lëtzebuergesch Musek bréngt, dann benefit dir wahrscheinlech och dovunner a vice versa a mat aneren Artisten och. Jo, jo, natierlech. Total. Ech mengen, et ass och en. Mir, mir, nee, jo. Gutt Äntwert. Nee, voll, mir, also dat gesi mer jo och konstant, dass wat, also deem engem säi Succès ass och deem, deem aneren säin Succès an mär gesi, also mär hunn dat jo och schonn ëmmer esou fir eis zwee gesinn am Fong, esou dass déi eng Persoun deen anere mat eropzitt an dass mer probéieren déi Saachen esou vill wéi et geet ze deelen an an voilà. An ech mengen, dass dat och fir generell fir d'Lëtzebuerger Musekszeen een esou ka gesinn. Dono, jo voilà, also dono ass och nach ëmmer eng Realitéit vun net jidderee ka gläichzäiteg iwwerall boomen an do muss du domadder muss du liewen, dass vläicht Voilà, mir kennen eis all an d'Probabilitéit, dass der vill dovunner packen, ass grouss. Mee du muss einfach un dech fokusséieren a weider. Wéi vill Optrëtter hutt Dir elo esou am Summer? Ass dat all Woch wierklech? Fir dech jo, all Woch. Bei mär am Moment, also all Woch, jo. Also elo, elo säit, jo säit Ufank Mee Mestival bis lo Mëtt Juni hunn, also hunn ech sou 7 Wochen Streak wou ech all Woch Concert hunn, wat cool ass. An dann hunn ech der nach eng Kéier e puer dono, also ech hunn ëm déi, wat sinn 13, 14 Concerten elo am Summer. Cool. Jo, wat zimmlech gäil ass an ech sinn mega, mega dankbar dofir an ja, mega frou doriwwer. Ja, dat och, dat och, ja. Mä ee muss och vun deem eppes liewe, gell, an dat ass. Mir maachen dat full time, dat ass och wat d'Leit heiansdo vergiessen. Ja. Nee, absolut, jo. Also jo, och finanziell ass dat natierlech ganz gutt. An also jo, wat heescht dat ganz gutt? Net schlecht. Also et ass och, ginn och, mir hunn ganz vill Leit ze bezuelen. Also. Vill. Management. Museker, Management, Tountechniker an dann. Also Studio, Producer, voilà. Heiansdo schaffs de mat engem Videomaker, Fotograf, hei an do, alles, alles. Also ech sinn zwar als Indépendant ugemellt, mee ech gesi mech als praktesch als Patron vun iergendeppes esou a vu mengem Projet iergendwéi esou an ech muss halt kucken d'Leit ze och, jo, ja. Wéi ass dat am Fong fir Iech? Ditt Dir Iech schwéier domat oder ass dat easy fir Iech fir eben, wann Der sot Dir wäert e Patron, fir de Leit déi Iech sollen hëllefen Är Visioun ze realiséieren, sou Orders ze ginn, sou Befeelen, oder wat heescht Befeelen, mee sou Uweisungen ginn, jo ech wëll et léiwer sou oder sou, du verstees meng Visioun nach net sou richteg. Ass dat schwéier? Hänkt of vun dengem Charakter mengen ech. Ech eng Persoun zum Beispill, ech sinn heiansdo ze léif, dat heescht heiansdo sinn ech bëssi sou wéi ah ok, mee dat léieren ech halt elo ze änneren lues a lues. Mee wann et ëm mäi Projet goung a meng Visioun, schlussendlech hunn ech ëmmer Dat, also mir mussen och wëssen, mir schaffe mat Leit, mee meeschtens si mer och nach ëmmer all Kollegen, mir schaffe mat déi selwecht Leit säit Joren. Dat heescht, si kennen dei Projet, si wëssen, an wann op eemol eng eng Contradiction gëtt, ma da schwätzt een driwwer, Hey, wéi gesäis du et, wéi gesinn ech et? Schlussendlech hues du ëmmer dat lescht Wuert, ultimately. Jo, schonn. Ausser wann du eng ris, eng mega schlecht Idee hues, dann kënnt de Management an d'Spill a sou wéi, mach et net. Mee. Nee. Mee soll nach ni är esou rau feiern, rausgeien? Nee. Nee? Nee. Also mir? Nee, nee, nee. Mir sinn net esou, nee, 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 oh Mann. Nee, definitiv net. Mee also ech hunn am Ufank och, mee dat ass eben dat, mä vill vu Leit mat deene mer schaffen si Kollege vun eis, wat gutt a schlecht ass. Also dat huet esou. Et ass meeschtens gutt, kann awer och heiansdo zu komplizéierte Momenter féieren, ebe grad wann s de dann, wann et ëm Finanze geet, wann et ëm deng Visioun geet an du bass sou wéi, hey sorry, mä am Enn vum Dag sinn ech deen, dee bezilt oder wéi och ëmmer. Am Fong stellen ech dech an fir eppes ze maachen an dann sinn déi, déi, ja, déi Connectiounen tëschent Kolleeg a Business, dat kann heiansdo e bësse weird ginn esou, awer. An nach, dat kann een iwwer alles schwätzen, et muss een alles iergendwéi erwuessen handle kënnen an dann, an da klappt dat. An voilà, mee jo, ech hat elo nach keng esou eng krass onangenehm Situatioun domadder, mee heiansdo muss een kënnen esou soen, hey. Hey, dat Kolleegekap geet lo fort, Genau, elo si mir genau, dat ass dat. Colleagues an elo schwätze mer driwwer. Et ass dat, mee wann, wann ech esou Saachen ugeschwat hunn, ech weess net, wéi dat bei där ass, mee da, da soen ech dat och genau esou, weess de, ech sinn esou wéi, hey, Mir si Kollegen, dat huet näischt mat eiser Frëndschaft ze dinn, mee ech muss der elo eppes als Businessmann soen, souzesoen, weess de, sou, oder Businessmann, ech si kee Businessmann, mee Dir verstitt, wat ech mengen, sou, et ass halt sou, ech muss der elo eppes soen, dat an dat gefält mer net sou oder ech wëll dat doen aneschters hunn, voilà, an dann klappt dat awer och meeschtens, also, jo. Jo, bis elo keng Katastroph. Nee, sécher net, nee. Okay. Also am Fong, är, däi Manager an däi Manager, den Elvis. Mäi Manager Elvis, säi Manager David, mee si schaffen zesummen. Genau, mir hunn de selwechte Management, ja genau. Dat ass Peace, dat heescht. Ja, dat heescht, si hunn mat iech am Fong e relativ easy Job, wann ee seet, datt der net esou vill esou schwéier oder schlecht Situatiounen scho mol hat. Nee, ech mengen, mir sinn zimlech onproblematesch. Also, ob et en easy Job ass, Easy, ob et en easy Job ass, weess ech net. Ech mengen, datt mir angenehm Leit sinn, an zwar fir mat deenen ze schaffen esou. Mee ech mengen, si maachen, si schaffe vill a si maache vill an mä sinn eis och net ëmmer honnertprozenteg vun allem bewosst, vun deem wat si maachen oder wéi si dat musse maachen, fir datt dat klappt. Dat heescht, et geet och vill Credit un si eraus an un d'ganzt Team an voilà. Dat heescht, ass dat esou Concerte buchen oder wat mengs de? Also dat ass méi engem, méi engem Booking Agency oder engem Booker säin Job, mee an a mengem Fall ass mäin Haaptbooker och mäi Manager tatsächlech oder respektiv an an ja voilà. Dat heescht, ja Management ass. Management ass alles. Si këmm, si schaffen domat mir eis nëmmen um Musek kënne këmmeren. Genau. An God knows, dass esou vill ze maachen ass, Subsiden ufroen, Strategien opbauen, Kontakter, heiansdo, du kriss esou vill Ufroen fir Interview, fir Projeten, fir hei an do, du bass hei, ech schwätze mat him, well soss bass du ganz Zäit am Gaang keng Musek ze maachen tatsächlech. An schonn, dass mir eis heiansdo als Kënschtler fillen wéi Content Creators, ass scho schwéier genuch, weess de, wa mir elo nach ëm de ganze Rescht mussen eis këmmeren. Dofir och Props fir déi Independent Artisten, déi wierklech alles alleng man. Boah, ech si sou wéi Chapeau, gell, well. Ja, ech kennt dat net. Fir all deng, dono all deng, all deng Saachen ze reegelen. Mee hutt Dir et eng Zäit alleng gemaach? Jo, mir hunn alles esou ugefaangen. Jo, am Fong schonn, awer also ech hunn net laang alleng gemaach. Ech hat d'Chance zimmlech schnell eben mam David ze schaffen. Ja, et huet schnell déi Kollaboratioun. Mee éierlech gesot, also ech fannen et mega bewonnernswäert, wann Leit. dat alles selwer hikréien an hir eege Managere sinn an esou, mee ech perséinlech wéilt dat guer net. Also ech si mega frou kënnen Aarbecht ofzeginn an ech si mega frou, dass et Leit ginn, déi einfach an eppes besser si wéi ech an dat halt da maachen. Ech kann net alles, ech kann net, voilà. An ech wëll mech och drop fokusséieren, wéi s de soos, Musek ze maachen a meng Visioun duerchzezéien an dat wat ech wierklech maache soll a muss an de Rescht. Eng Persoun ze hunn, déi och heiansdo Entscheedungen treffen, wahrscheinlech bei dir och, déi oft entscheede mer, huele mer Entscheedungen zesummen. Ja. Ja. Du bass der net sécher, well voilà, du bass e Kënschtler, du bass da an deem Beräich mega sensibel, du bass mega emotional, du bass hei, du bass do, bass e Mess d'ganz Zäit, weess de. An dann, an dann, wann op eemol esou Saache kommen, wou s de net weess einfach, soll ech dat unhuelen, soll ech net, wat häls du dovunner? An eng Persoun ze hunn, déi sech nëmmen ëm dat Business këmmert an déi och däin beschten Intérêt am Hannerkapp huet, well heiansdo wann s de, voilà, wann s de ze léif bass an du weess net wierklech oder du hues d'Leit net ëmmer esou gutt gelies an wann s de eng Persoun mat der hues am Team, déi esou ass wéi ech wäert ëmmer dofir suergen, datt mäi Kënschtler zum Schluss gutt do steet oder eppes dovunner huet, jo. Absolut, jo, an och déi heiansdo eis soe kann, sou hey, dat doen ass net sou eng gutt Idee. Oder heiansdo maachen, denke mer eis och sou, dat doen ass den Song oder dat doen ass den Truc oder dat doen ass déi Idee, ja, dat doen ass den Déngens. A mir mussen halt sou gesot kréien, sou wéi, ja, ech, ech feieren dat elo net sou, weess de, oder wéi och ëmmer, weess de, sou. An dann alt rëm, dat ass rëm dat op de Buedem zréckkommen. De Manager seet dat dann och esou, ja dat do ass elo esou net esou, dat ass gutt, mee net esou gäil wéi s de mengs. Ja, wat ech, oder de Géigendeel. Oder de Géigendeel, ja. Oder heiansdo ass et esou wéi, du kënns an du bass esou, ah dat ass rëm schäiss wat ech man. Ja. An hien ass esou wéi, nee dat ass actually gutt, ja, ma weider, genau, weess de. Genau. Ja, dat ass esou déi zwee am Fong, ja, absolut. Ja. Dat ass en second avis ëmmer. Et ass ëmmer do eng Persoun, déi dir en zweeten Opinion gëtt iwwer Saachen an dir dech, dir hëlleft dech ëmmer e bëssen ze orientéieren, soe mer. Ja, an, an halt eng Persoun, där s de voll vertraus. An do kënnt den, do maache mer de Krees zou, well an deem Déngens ass et dann och mega gutt, mat Leit ze schaffen, déi s de och als deng Kollege consideréiers, well du vertraus hinnen an du weess, déi, voilà, alt erëm, si hunn de beschten Interêt. Zumools wann eisen Team schafft mat eis säit den Ufank. Ja, ja. Mir kennen si, sief et den Elvis, wéi den David, ja, ja, säit Joren. Ja, ja. Bon, a finalement, si kréien e Pourcentage, dat heescht, dat ass och an hire, ja, natierlech, kloer, dass et gutt fir iech leeft. Ja, kloer, ja. Mee dat ass de Business, du gleefs un engem an dat, dat motivéiert eis och, dass mir och iergendwann et packen, fir all déi Leit, déi un eis gleewen. Soubal si bekannt sinn, sinn se esou nei Manager, wa si, weess de, esou vill Zäit dran investéieren. Well am Fong ass et jo esou e bësse sou eng Bet vum Manager, wann s de e klengen Artist ënnerstëtz, sou datt et iergendwann sech rentéiert along the line. Déi Leit, déi wierklech e Jonke gesinn a sou si wéi, hey, Hien oder hatt, mega gutt an ech gleewen, dass an 3 Joer eppes doraus gëtt, oder 5 oder 10. Jo, absolut. Et huet jo och bei eis esou deelweis ugefaangen, och wa mir elo nach wäit dovun ewech sinn, iergendwéi Staren ze sinn oder esou, mee wou ech ugefaangen hu Musek ze maachen an den David, deen haut nach ëmmer mäi Manager ass, huet meng Musek kuerz héieren, mech kuerz eng Kéier gesinn an hie war esou, ech gesinn eppes do dran, ech gleewen do drun an ech hëllefen deem. An am Ufank war nix mat mat Pourcentage a wat weess ech. Am Ufank huet hien Stonnen a Stonnen a Stonnen gratis fir mech geschafft an dat ass zimmlech bewonnernswäert esou. Also an do sinn ech fir ëmmer dankbar einfach esou. Dat si och ëmmer Et gëtt e Podcast fir esou Shoutout zu de Manageren, dass si och, an ech soen ëmmer dat selwecht, mee dass si zu all Moment vum Dag den Handy ophiewen. Mee et ass mega krass, du realiséiers net, well du, du, du bass dann een, deen da op eemol um 11 Auer owes ufänks mega mat spiralen, well iergendeppes geschitt ass oder du krus iergendeng Noriicht an du muss direkt äntweren. An riffs un an se ass ëmmer do, ëmmer do. Solle mer probéieren, wann s de elo uriffs op der Nee, wahrscheinlech. An dat ass e bëssen Dénges vun, voilà. Also si Psycholog, Babysitter. Beschte Kolleeg, awer och Businesspartner an Oppositioun. Jo, absolut, bëssen alles. An dowéinst awer hoffe mer, mengen ech och, dass mer esou laang wéi méiglech kënnen mat him, mat him zesummen schaffen an dat zesummen esou vill wéi méiglech kënnen opbauen esou an Zesummen och grouss ginn, jo. Genau. Ja. Soll ech mol eng Kéier fir hei e klenge Break ze maachen, ausser dir wëllt nach dem David an dem Elvis nach eng Kéier léif Gréiss ginn. Shoutout Elvis, Shoutout Beast an. Mir hunn si och elo viru kuerzem kennen, nee mir hunn den Elvis elo viru kuerzem kennegeléiert, ganz sympathesch. Also, d'Fro vun eisem leschte Gaascht géif ech iech elo eng Kéier virliesen, well dat ass eppes ganz aneschters. David Goldrake. Dat ass vum David Goldrake, den Zauberer. Okay, oh, bitch. An se ass. Laang an net sou einfach. Okay. Dir kënnt och zesummen dann d'Äntwert. Also, wat kéint ee maachen, fir dass Kulture weltwäit et fäerdeg bréngen, sech ze entdecken an déi gutt Toleranze fireneen ze entwéckelen, dass Globalisatioun net just en Ideal bleift, mee eng reell Experience gëtt? An Dir hutt zwou Stonnen. Schreift en Essay. Sou krass, oh mäi Gott, da wär ech gär vun der Schoul gedreemt. Ah jo. Ja, ja. Bah, merci villmools. Ja, merci David Goldrake. Ok. Ja. Ech, ech mengen, et misst een eisen Empathieslevel als Mënschen sou krass an d'Luucht steigeren, op engem Level, wou ech leider net weess, wéi krass et realistesch ass, dass Mënschen ophalen, eenzel ze denken a méi kollektiv. An iergend ee Kolleeg vu mir, Shoutout Yassin, dee mega schlau ass, sot mir iergendzwann, muss, hie mengt, dass mir musse waarden, dass Aliens op der Welt kommen, domat mir ophalen als Mënschen eis als eenzel Gangs also ze gesinn, mee dass mir ee, dass mir e gemeinsame Feind hunn fir eenzel. Mee bon, dann hu mer de gemeinsame Feind vum Climate Change an awer hëlleft et net. Dat heescht, fir mech ass, voilà, meng Äntwert ass, Goldrake, dass mir den Empathiesgrad vun der Mënschheet sou krass missten boosten domat, ja, voilà. Boah, ech weess, ech iwwerleeë grad, mee dat ass wierklech. Also mir hunn och probéiert dono a mir sinn och, also. Ech, ech mengen, sou wat d'Leit méi, zum Beispill d'Fro ass jo sou méi Toleranz zwëschent de Kulturen, wann d'Leit méi aner Kulturen entdecken oder kenneléieren a méi verstinn, well ech mengen, et ass oft dat Net-Verstoen, wat de Problem ass, dann zum Beispill Reesen oder sou ass eppes fir mech, wou ech vill, mee vill Leit kënnen, hunn net déi Chance, sou vill ze reesen. Dat ass dat, ech wollt grad, ech wollt grad soen, ech mengen, wa mer kéinten als, als Kollektiv iergendwéi, bon, éischtens emol Educatioun, also, ne, an dann iergendwéi Reesen ze erméiglechen fir jiddereen, egal vu wéi räich oder wéi aarm mer sinn an esou, fir eben esou aner Kulturen ze entdecken an, an aner Gesellschaftsgruppen ze entdecken. Ech mengen, dat géif definitiv vill hëllefen, well vill Kulturen a Gesellschaftsgruppen, zu deenen hu mer guer kee Bezuch a guer kee Kontakt. Mir gesi se nëmmen um Internet oder héieren nëmme vun deene Leit oder wéi och ëmmer oder vun Natiounen oder hei an do an an begéine se awer Leit net, weess de. Ech mengen, datt dat effektiv schonn kéint vill maachen, mee ob dat de groussen, ob dat d'grousse Léisung, déi grouss Léisung ass, bezweifelen ech ganz staark. Also. Mir, zumools an der wäisser Gesellschaft, hunn e Problem, dass mir säit ëmmer, säit mega laangem d'Mentalitéit vum Ech a vum aneren, an dass mer dee Switch mussen ufänken op fortzehuelen an dat halt ophalen ze mengen, da voilà, dat ass eis Kultur an dat ass déi aner. Well et ass dowéinst gëtt de ganze Rassismus, institutionelle Rassismus, deen et gëtt, dat kënnt och vill dovunner, dass mir ufänken dat duerch Educatioun ze dekonstruéieren. Ech mengen och een Aspekt wär, wann s de kéints mat all Mënsch op der Welt esou schwätze wéi mat denger Mamm, also op denger Mammesprooch, géif och hëllefen. Ah jo. Well elo aktuell dat Bescht wat mer kënne maachen ass ebe sou op Englesch an kann net all Mënsch op der Welt mega gutt Englesch an dann entstinn och esou Diskrepanzen an der Kommunikatioun, wou s de Mëssverständnisser Mee dann häss de theoretesch ëmmer Tools nach ëmmer. Du hues do AI, wou s de eppes sees an. Maja, vläicht dat wär effektiv elo mäin Hint dorops, sou vläicht kann dat hëllefen. Boah, ech weess net, David Goldrake, du hues eis do eng Fotze. Ass eng Fotze. Sou, mee dir hutt och eng fir den nächste Gaascht. Jo. Ja. Déi ännert näischt am Direkt. Eis Fro un déi nächst Persoun ass, Wat war deng lescht grouss Enttäuschung an dengem Liewen? An wéi hues du se erlieft an wat hues du dorauser gemaach? Genau, ja. Hutt Dir iergendeng parat? Iergendeng Enttäuschung, déi Dir erlieft hutt? Ech mengen, fir mech ass zimlech kloer. Fir mech war net onbedéngt, datt ech den LSC net gewonn hunn, mee wéi ech deen erlieft hunn. Datt ech mer wënschen, datt ech méi dat alles e bësse méi easy geholl hätt. Also si wéi, hey, ech wëll dat net esou maachen, ech maachen et einfach net, egal wat Dir elo sot. Mee bon, wa si da soen, esou, jo, okay, da mëss net mat. Jo, mee dann ass et ebe sou. Okay. Wann s, dat hunn ech geléiert an et huet, et huet laang, an ech ginn et wéinstens zou, also ech assuméieren och de Fakt, dass vill, et verschidde Choix artistiquen, wou ech sou war wéi, ech fillen dat net, dat léisst mech net safe fillen, ech weess net, ob dat, ob ech dat duerchzéie kann, bah, nächst Kéier weess de, an dat ass ok. Jo, jo, ech géif och soen, also, also ech géif soen, de Fakt, dass, dass Nightcall net geholl gouf, war definitiv eng Enttäuschung. Mee dat wäert wuel, dat wäert wuel déi lescht Joer, grad elo wat d'Musek ugeet, grouss Enttäuschung gewiescht sinn. Mee. War dat ganz am Fong déi gréisst Learning Experience, déi der bis elo an ärer Karriär hat? Top 3. Jo. Top 3. Jo, Top 3, op jidde Fall, schléissen ech mech un, jo. A wat gëtt et nach? Net hannert Leit lafen, déi net wierklech un dech gleewen. Net probéieren den Approval ze hunn vu Leit, déi souwisou dech net gär hunn, dech ni wäerte gär hunn. An egal wat s de mëss, du kanns net jidderengem gefalen. Jo, dat, jo, definitiv. Maache mer nach gëlle Fro. Du hutt eppes iwwercooles matbruecht. Yes. Maja, mär hunn nei Merch, an zwar limitéiert Merch. An dat ass och Thema Nightcall. An zwar huet den Child, dee elo cool 3D Skills huet, eis zwee Käpp do gemoolt, also kreéiert oder wéi och ëmmer. An do steet och nach de leschte Saz vun eisem Song, Wéinst dir hunn ech rëm ugefaang mat dreemen. An voilà, et ass eng limitéiert Editioun, déi wäert et net laang ginn. Et sinn der schonn eng ganz Partie op de Festivals verkaf ginn an elo kënnt der esou ee gewannen. Nee, mir halen ee fir iech. Genau, mir hunn ee fir iech matbruecht an voilà, gewannt. A wéi kann een gewannen? Hutt der eng gëlle Fro iech ausgeduecht? Mhm. Wann net, da kënnt der elo nach vite fait iwwerleeën. März. Darauf huet si eis gefrot, hat eis gefrot. Ja, dat ass wouer. Dir hutt jo eng gëlle Fro. Ech hu geduet, du schwätz jo, ja, genau, genau, ech och. Well, to be fair, mir hunn iech net gutt informéiert. Nee, dat ass alles gutt. Dat ass och sou domm, dass mer net dru geduecht hunn, dat war schonn echt gëll. Okay. Eis, Dat heescht, wann verschidde Leit déi richteg Äntwert hunn, gëtt een. Geloust. Ja, ja, ech hunn amgaang ze iwwerleeën. Ech war esou, wéi laang ass de Song? Mee bon, wéi gesot, fir Spotify, du fënns dat. Villäicht eppes mat déi aner Versioune vum Song. Wéi misst de Song soss heeschen? Oh, gutt, ja. De Song. Okay, ja. Dat ass, dat kann ee rausfannen, ja. De Song hat am Fong en aneren Titel. Ja. D'Fro ass, wat fir en Titel hat et? Ja. Okay, geil. Ganz gutt. Nice. Wëllt der nach iergendeppes soen? Followt eis op Instagram, Ja. op Spotify. Kommt op eis Concerten. Jo, wann ech géif, kommt op Also, Concerten. dat kann ech och nach eng Kéier soen, well mir waren eben elo um Culture Forest Festival, mir hunn déi zwee performe gesinn, individuell an zesummen. Mega geil. Also gitt op hir Concerten. Merci. Villmools Merci. Merci iech. Merci villmools. Ciao, ciao. Ciao.